Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре кӑҫал 118 ҫухрӑм ытла ҫул тӗпрен юсамалла. Хальлӗхе палӑртнӑ ӗҫсен 75 процентне вӗҫленӗ. Паян юсанӑ ҫулсене тишкереҫҫӗ, йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗпе Владимир Осиповпа манӑн ӗҫтешсем те ҫула тухрӗҫ. Ҫул саракан машина, тикӗслекен каток, асфальта касса илсе кӑпкалатакан техника ӗҫлет. Канаш хулинче юсав пырать. Чукун ҫул урамӗнче виҫӗ ҫухрӑм ҫула такӑрлатмалла. Ҫиелти сийне хырса илнӗ. Халӗ 5 сантиметр хулӑнӑш асфальт сараҫҫӗ. Красноармейски урамӗнче икӗ ҫухрӑм та 900 метр ҫул йӗркене кӗртнӗ. Ҫиеле 700 тонна асфальт хумалла. Ӗҫне планпала тӑваҫҫӗ подрядчиксем. Туздорстрой ӗҫне тӑвать. Паян кӑҫалхи объемсене туса пӗтереҫҫӗ. А тепӗр, тепӗр ҫула улица Железнодорожный тӑваҫ, улица Зеленый, Кооперативный урамӗ, Фрунзе урамӗ, 30 лет Победы Пушкина, автодорога Аниш и Янис шоссе. Тата паян виҫҫе тухрӑмӑр тоже. Икӗ километр ҫур Канашки урамӗ. Стройконтроль питӗ ҫирӗп тытса пырать подрядчиксене. Ӗҫне туса ӗлкӗреҫҫӗ вӑхӑтрах тесе шутлатӑп. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпах Комсомольски, Елчӗк, Пӑва ҫул ҫинче те юсав иртнӗ. Ҫул хӗррине вак чулпа ҫирӗплетнӗ, асфальт хунӑ. Елчӗк районӗнче республика ҫулӗсем 55 километр шутланса тӑраҫҫӗ. Чӑнахах та ҫулсем иртсе пынӑ май ҫак ҫулсем вӗсем япӑхланса пыраҫҫӗ. Пӗтӗм конкурс мероприятисене ирттернӗ хыҫҫӑн ҫак конкурс ҫула ремонт тӑваканни Воддорстрой организаци пулчӗ. Ҫакна палӑртмалла, вӗсем тӑхӑр километр ҫурӑ участок ҫулти участока питӗ кӗске вӑхӑт хушшинче пысӑк пахалӑхпа вӗҫлерӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫакӑ проекчӗн хакӗ 265 миллион. Ҫула икӗ пая пайласа паллӑ тумалли ҫеҫ юлнӑ. Малтан нумайӑшне вӑрҫтарнӑ объект пирки халь водительсем савӑнса ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Лайӑх, лайӑх. Тата ленлӗ юсасан тата лайӑх та вӗт. Шутсӑр лайӑх. Пӑрмана та ҫӳрет теттӗм. Шутсӑр лайӑх сиктерет. Эпа Юрий тӑван ӗҫлеттӗм вара. Юрий сиктерен теттӗм. Юрий кам тутӑрна теттӗм. Мӗнле лайӑх кунта шутсӑр лайӑх. Шӑнкӑртан ял халӑхне те Ленин урамӗнчи ҫул час-час калаҫтарнӑ. Ертӳҫӗсем ку тӑрӑха ӗҫпе килсен вӗсем яланах ҫак ыйтӑва ҫӗкленӗ. Ялти тӗп урамсенчен пӗри вӑл, 12 урама ҫыхӑнтараканни. Проект хакӗ 77 миллион тенкӗ, тӑршшӗ икӗ ҫухрӑм ҫурӑ. Ку проекчӗсене тума Шӑнкӑртам предпринимательсем нумай пулӑшрӗҫ. Юлашкинчен Олег Алексеевич килсе кайнӑ хыҫҫӑн, ҫак ыйтӑва эпир ун умӗнче ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫав пулӑшнипе чӑннипех те хускалчӗ ҫак вырӑнтан. Вот кӑҫал 2022 ҫулта ӗҫлеме пуҫласа 23 ҫулта августра пӗтермелли ҫула кӑҫалах туса пӗтеретпӗр. Пире лайӑх пулчӗ подрядчик, йӗркеллӗ ӑнланса ӗҫлекен подрядчик пулчӗ. Чӑннипе те пӗр савӑнатпӑр пӗр унпа. Вӑл пирӗн патра пӗрремӗш ҫул мар, уже виҫӗ-тӑватӑ ҫул тӑвать. И хӑйӗн каланӑ сӑмахӗсене тытса пырать. Ҫакӑн пек подрядчиксемпе хамӑр та ӗҫлемесӗрех кӑмӑллӑ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов ӗҫсем мӗнле пынипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Республикӑра хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе юсама палӑртнӑ ҫулсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Раштавӑн пӗрремӗшӗччен вара вӗсен пахалӑхне тишкерсе йышӑнмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Святослав Петров.